Саҕалаатыбыт. Бүгүн уостар 21 күнүгэр дойду үрдүнэн олохтоох бэйэни салайыныы күнэ биллэриллэн турар. Путин Владимир Владимирович анал ыйааҕынан 2012 сылга бэс ыйыгар тахсыбыт эбит. Саха сиригэр бу күнү бэлиэтээһин ол кэмиттэн то сэмэйдик ыытыллан кэлбитэ. Бу кэнники даҕаны ол бырааһынньык улуустарга особенно олохтоох бэйэни салайыныы 15 сыла киирбитин кэннэ оччолорго Егор Афанасьевич таһаарбыт дьаһалларыгар сөп түбэһиннэрэн бу бэлиэтээһиннэр оҥоһуллаллар. Тэбиэстэрбитинэн өрөспүүбүлүкэ улуустара уонна куораттара бу бырааһынньыгы бу бэлиэ даатаны эмиэ бэйэлэрин кыахтарынан көрсөллөр, бэлиэтииллэр, үлэлээн ааспыт коллегаларын сыаналыыллар. Биһи бүгүн дьэ 21 үйэҕэ биһи Сахабыт сиригэр бастакы баһылыктар буоламмыт бу бүгүн Мария Николаевнаны кытта кэпсэтэммит, олохтоох бэйэни салайыныы улуустарга, куораттарга хайдах киирбитин туһунан кэпсэтээри, ааспыт үлэни-хамнаһы сырдатаары, бу билиҥҥи үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр баһылыктар, нэһилиэк да баһылыктара иһитинэр диэммит уһуннубут. Мария Николаевна Ил Түмэн депутата бу биһиги көҕүлээһиммитин ылынан, бэйэтэ кыттыах, кыттар олус баҕалаах этэ. Онон ити иһиттэхпинэ, хойутаан да буоллар кэлиэх сөп. Михаил Викторович коллегабыт эмиэ мунньах көҕүлээх. Быыс буллум да ыстаран кэлиэм диэбитэ. Онон дьэ биһиги Манна кэлбит уолаттар, коллегалар кэпсэтиибитин саҕалыы туруохтаахпыт. Кэлин бастатан туран урдук моменнарга тохтуом этэ. Бүгүн бу Ил Түмэн хаһыат нүөмэригэр бу биһиги ыстатыйабыт таҕыста. Ыстатыйаттан сэмэй, уопсайынан олохтоох бэйэни салайыныыга улуустарга кимнээх үлэлээн ааспыттарын сырдатабыт уонна үлэлии сылдьар дьоммутун эмиэ ахтабыт. Сорохтор биэстии сыл, сорохтор уоннуу сыл, сорохтор үстүү, түөртүү срокка кытта тиийэ үлэлээбит биһи коллегаларбыт бааллар. Биһи коллегаларбытыттан министр буолбут тыа хаһаайыстыбатыгар Александр Еремеевич Артемьев, Роман Гаврильевич Дмитриев уонна солбуйааччы министрдэринэн үлэлээбит улууска таһаарыылаахтык үлэлээбит баһылыктарбыт эмиэ бааллар. Холобура бу бүгүҥҥү Кыым хайа остуолугар кэлэ олорор Михаил Михайлович Донской Үөһээ Бүлүүгэ үлэлээн баран, кини кэлин культура министрин солбуйааччытынан үлэлээбитэ. Николай Степанович сүрдээх уһуннук Афанасьев тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы, Прокопий Романович Николаев Өлөөн урукку баһылыга эмиэ тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы быһыытынан иһэ анаабытыгар таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ассоциациябыт общественнай тэрилтэ. Ханна да оттон бэчээккэ иҥэ урукку бичиккэ уохпут гынан барар. Хайда эрэ бэйэбит ис сүрэхпититтэн ылсаммыт, олохтоох бэйэни аһыланыыга сүүрбэ биирис үйэҕэ бастакы баһылыктар буоламмыт, түмсүөххэйин диэн уонна өрөспүүбүлүкэ олоҕор дьаһаҕар активнай кыттыыны ылыаххайын диэн оннук сүбэлэһиммит, тэрийбиппит син балачча буолла. 2009 сылтан дьэ үөрүүлээн-хамсаан күн бүгүнүгэр диэри иһэбит. Үлэбит ис хоһооно диэн биһиги бэйэбит үлэлээбит улуустарбытыгар төһө кыалларынан сүбэ-ама, наада буолла көмө оҥоробут. Улуустарбыт да мин саныахпар утарбаттар. Ол да иһин ити олохтоох бэйэни салайыныы бу бүгүҥҥү бырааһынньыгар, бүгүҥҥү бэлиэтээһиҥҥэ Николай Иванович Андреев барда. Атыттара да ыҥырбыттарын ити өрүспүт иҥиммит сабыллыбыт буолан кыайан барбатыбыт. Уонна тугу тэрээһини Биһи манна эмиэ сөптөөхтүк ыытаммыт, дьоммут-сэргэбит туһунан Кыым хаһыат төгүрүк остуолугар улуустарынан иһитинэриэхтээхпит. Олохтоох бэйэни салайыныы киириигэ бастакы түһүмэх 1997 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит киллэрэ сатаабыта. Россия 1997 сыллаахха үгүс регионнар бары киирбиттэрэ. Арай ити, кэм, ити кэмтэн ыла 2002-гэ диэри киирбэтэх регионнарынан буолаллара Ингушетия, Чечня уонна Сахабыт сирин республиката. Ол иһин Егор Афанасьевич просто председателинэн олорон Вячеслав Анатольевич Туроктуун президени кытта вопроска Александр Константиновичтыын сүбэлэһэннэр анал ыйаах таһаарбыт олунньу 16 күнүгэр 2021 сыллаахха. Ити кини быыбарданан баран биир бастакы ыйааҕа олохтоох бэйэни салайыныы институтун уонна тиһигин оҥорор туһунан анал ыйаах тахсан, онтон ыла дьэ департамент тэриллибитэ. Бастакы департамена Семен Васильевич Кырбасов сүрдээх таһаарыылаахтык, кимээһиннээхтик саҕалаабытын дьүһүйдүүбүт. Дьэ манна ыарахаттара диэн манныктар бааллар этэ. Государственнай былаас органнара олохтоох нолуоктар уонна түһээннэри хомуйар, олохтоох бүддьүөтү булар, итиэннэ муниципальнай бас билиилэнэр, ол иһигэр сири муниципальнай бас билиигэ ылар кыахтарбыт суох этилэр. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн. Икки тыһыынча сыллаахтан муниципальнай тэриллии биир кэлим тиһигин үөскэтэр олохтоох салайыныы территориятын тэрийэр сорук турбута. Ол иһин ити этэн аһарбаппа курдук Вячеслав Анатольевич хайа күн президент буолаат биир бастакы ыйааҕынан бу тиһиги үөскэтии Сахабыт сиригэр саҕаламмыта. Күөнүгэр балаҕан ыйыгар алтынньыга Саха сиригэр бары нэһилиэктэргэ, бары улуустарга, куораттарга референдум ыытыллыбыта. Онон нэһилиэнньэ баһыйар үгүс бырыһыана олохтоох бэйэни салайыныыга киирэр туһунан олус үчүгэйдик куоластааннар бэйэлэрин санааларын, гражданскай иэстэрин толорбуттара. Ол иһин 2003 сылга олохтоох бэйэни салайыныыга киириинэн сибээстээн хаттаан дьэ улуустар, куораттар баһылыктарын быыбардааһын ыытыллыбыта. Ол иһин дьэ биһиги 2003 сылтан 21 үйэҕэ Саха сиригэр баһылык быһыытынан үлэлээбит дьон буоларбыт быһыытынан бу үлэбитин-хамнаспытын ааспыт өттүн сүрдээх күндүтүк саныыбыт дии саныыбын. Саха Өрөспүүбүлүкэтэ олохтоох салайыныы тиһигэр атын эрэгийиэннэрдээҕэр арычча хойутаан киирбитэ гынан баран, биир өттүнэн хайда эрэ тахсыбыт итэҕэстэри туоратыыга хайда эрэ саха эрэ сүүлээх курдук буолан таххыбыта. Онуоха ити Правительство бэрэссэдээтэлэ үлэлии олорор Егор Афанасьевич суруйан турар. Киин улуустарга, то есть киин регионнарга элбэх тыа сирин нэһилиэктэрэ эстибиттэрэ диэн. Ол барыта дьэ сокуоҥҥа сөп түбэспэккэ олохтоох бэйэни салайыныыга киирэн барар, дьону-сэргэни кытта үлэлээһиҥҥэ үгүс ыарахаттары көрсүбүтүнэн быһаарар этэ. Оттон билигин биһи Сахабыт сиригэр уопсайынан ити тиһик үчүгэйдик, чэллээхтик уонна департамент президеммит Вячеслав Штыров көмөтүнэн олохтоох бэйэни салайыныы итиниэхэ вице-президент Александр Константинович Акимов, правительство председатель Егор Афанасьев Борисов. Маны таһынан Саҥаны олоххо киллэригэ суол тутуутугар Илин эҥэр улуустарга Өлүөнэ өрүһү туоратар гаас ситимин тардыы курдук улахан күөх төлөн уотун таһаарыы курдук улахан боппуруостар дьэ быһаарыллыбыттара. Ити сүҥкэн үлэни үлэлээһиҥҥэ бу биһиги үлэлээн ааспыт баһылыктар особенно Мэҥэ Хаҥалас Владимир Ильич Петиттин уонна бу кэнники үлэлээбит баһылыктар сыыйа-баайа ити күөх төлөн үлэтигэр хамнаһыгар Уонна Халыма федеральнай суолун оҥотторууга, Үрүү федеральнай суолун оҥотторууга үлэни-хамнаһы ыыппыттарын биһиги олох умнубаппыт. Ити өтөрүнэн быһаарыллыбатах проблема ити кэмнэргэ Вячеслав Анатольевич Суров президенниир кэмигэр наһаа үчүгэйдик быһаарыллан кэлбиттэрэ диэн мин этиэхпин баҕарабын. Республика правительствота уонна Ил Түмэн хааҥытааҕар да биир өйгө-санааҕа киирэн үлэлээбиттэрэ. Ол иһин дьэ ити үлэ-хамнас барыытыгар, биһиэн ыйахпытыгар дьон түмсүүтэ саха эригэр сүрдээх истинник уонна үлэ-хамнас барыытыгар правительство үлэтин үрдүктүк сыаналааһын боппуруостара хас сыл ахсын ыытыллар отчуоттарга иһиллэн ааһаллара. Этирдэтэн туран, өрөспүүбүлүкэ хаҥа салалтата хас биирдии улууска, куораттарга 2 2, 2007 сылларга социально-экономическай сайдыы программатын оҥотторо сылдьыбыттара. Уонна ити программаны анал правительство комиссиятыгар Дмитрий Федосеевич салайар комиссиятыгар хайаан да киирэн көмүскээн туттарар эбээһинэстээтибит. Түмүкпэр Чурапчы улууһа бэйэтин үлэлии-хамсыыр кэммитигэр 2004, 2007 сыллардаахха ити программаны көмүскээбиппит. Ол көмүскээммит кини туолуутун 2007 сыл түмүгүнэн 84 сыл икки тэһэти бырыһыан толорбуппут туһунан экономика министерствотын бэйэтин дакылаатыгар ахтан турар. Онон бүгүн кэпсэтиибитин оттон биһиги Альберт хас биирдии улууска үлэлээбит баһылыктар бу испиэкпит барыта баар. Ону оттон дьэ ким туох аналааҕынан туох үлэ-хамнас барбытыгар оттон биһиги дьэ бүгүн ахтан-санаан ааһыахтаахпыт. Биир сахтан санаа ааһыа этибит. Үлэлиир кэмнэрбитигэр үлэлээн ааспыт сорох коллегаларбыт хомойуох иһин күн сириттэн күрэммиттэрэ. Ол курдук Николай Никаноров Эдьигээҥҥэ үлэлээбитэ, Александр Шарин Аллара Халымаҕа үлэлээбитэ, Василий Местников Өймөкөөн улууһугар икки болдьоххо үлэлээн баран, Ил Түмэҥҥэ өссө икки болдьоххо үлэлии олорон күн сириттэн күрэммитэ. Анатолий Анатольевич Добрянцев Хаҥалас улууһугар эрдэ анаммыта, онтон биир болдьоххо үлэлээн баран Ил Түмэн депутатынан үлэлии сылдьан, спикер бастакы солбуйааччынан үлэлээн-хамсаан баран ыарахан арыттан эмиэ олохтон туораабыт туораабыта. Оттон Владимир Васильевич дьэ манна үлэ бөҕөтүн ыытан, Совет председателин быһыытынан ити Топоркову этэбин, соҕуруу дойдутугар тиийэн Анта общественнай үлэнэн үрдээхтик дьарыктаммыта, хас да кинигэни таһааттарбыта, бэйэтин Уус Майатын улууһун туһунан уонна эмиэ бу кэнники сылларга ыарахан ыарыттан олохтон күрэммитэ. Ол да буоллар отто биһиги бу биһиги бастыҥ баһылыктар күн бүгүн бэйэбит дьоммуту эһэргэбитин умнубаппыт уонна оттон түмсүүлээхтик Сахабыт сирин инники сайдыытыгар үлэлэһэ сылдьабыт диэн араас общественнай орохторбут билигин да үрдүк дуоһунастарга үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Этин туран Альберт, салгыы дьэ уолаттарга, коллегаларбар биэрэбин. Бэйэтин кэмигэр оттон өйдөммөт даҕаны түгэн элбэх эбитэ. Оттон мин чопчу бу тыа иһигэр хайдыытыгар бу олохтоох бэйэни халыйыыны киириитэ туох тугу биэрбитэй диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон бастаан хайаҕыт хойдуур эбитэ буолла? Владимир Ильич. Ол гынан баран сииһэнэн талыллыбыт киһи биһиэхэ Анатолий Афанасьевич Попов. Тарасович. Сииһэнэ. Вот да. Мирнэй баалыга. А? Оттон буллаана кини астаапка барбытын кэнниттэн икки сиэскэ миин талан туругут. Ассоциация совет председателинэн. Вот ол иһин итиннэ ити этиилэртэн биириттэн оруннаахтар. Оны мин 12 сылга астаапка барыахпар диэри Үстэ икки сийиэскэ талыллан үһүс сийиэспэр Александр Еремеевич Артемьев диэн эмиэ коллегабыт талыллан турар. Онон ити боппуруоска бу үөскээһин боппуруоһугар иһин кэпсиэххэ ол диэн Генаттан общественнай үлэ быһыытынан Медведев президент олордоҕуна, онтон Путин иккистээн кэлиитин эгер кини дойду президенин иһинэн үлэлиир бу бэйэни халыйыныы сэбиэтэ диэн баар этэ президент иһинэн. Ол онно мин чилиэнинэн киирэммин икки президеҥҥэ кэннирэн үлэлээн турардаахпын, дьоллоохпун диэбит курдук. Ону таһынан бу туох исполнительнай органнар бу муниципальный исполнительный ИПКРО диэн ааттанар Россиятааҕы туохтара баар этэ президиумнара. Онно дьэ ол бу Дальний Востоктан онно соҕотоҕун эмиэ киирэн турабын. Онтон ити президент сэбиэтигэр Дальний Востоктан биһи икки этибит. Билбит ким Соколов диэн Хабаровскай куорат мэрэ. Вот онон ти вопроска иһин балачча үлэлэспит курдукпун. Ото бу республика иһигэр сайдыытын ити бу Иннокентий Николаевич олус бэккэ сырдатта. Ити чахчы биһиги иккис президеммит Вячеслав Анатольевич Штыров 2000 сыллаахха быыбарданан президент буолаат да бу үлэни атаҕар туруоран 445 нэһилиэги барытын түмэ тардан биир сомоҕо оҥорбут үтүөлээх диэн этиэххэ наада. Вот. Ону дьиҥэ кырдьык Михаил Ефимович вопрос, ити вопростары хаста да туруора сылдьыбыта президент олорон. Ол гынан баран онно этиэххэ наада единый налоговый кодекстан суох этэ, единый бюджетный кодекстан суох этэ. Бу бэйэни халайыны принциптэрин сокуоннара диэн өссө ылылла илигэ федеральный уровеньҥа. Вот ити 2002 сыллаахха ити сокуоннар үлэҕэ ылыллан кирээттэрин кытта дьэ бу үлэлииргэ сөп этэ. Ону иһин буоллаҕына Михаил Ефимович иннэ тиэтэ ол кини дьон санаатын билээри, конечно, ити боппуруоһу хаста да көтөҕө сылдьыбыта. Онно баһылыктар, оччотооҕу баһылыктар киириэххэйин диэн, ону да бюджет да кырыымчык этэ, тиийилии суох этэ. Ол иһин бу холобур барытын атын этэргэ диэри улахан контроль, исполнение баар буолан, ону тыыннаах хаалбыппыт диэххэ наада. Ол иһин ити боппуруоска Михаил Ефимович тан уопсай туохха сөп түбэһиннэрэн бу бэйэни халыйыны принциптэрин олоххо киллэрбэтэҕэ, сөбүлэспэтэҕэ. Бэйэтин укааһынан дьиҥинэн баҕарбыта эбитэ буоллар, киллэриэн сөп этэ. Уопсай балаһыанньаҕа онно кини сөп түбэһиннэрэн оннуттан биир мунньаҕа мин өйдүүбүн, иннэ тиэйиэхэ биэрбит ыстатыйабар онно суруйан турабын. Онно мен оччолорго үп министринэн үлэлиир этим. Ол иһин ити боппуруоска бу ыһар күннээх буолуохпутуна, муниципалитеттары тэрийэр күннээх буолуохпутуна, бюджеппит үччэ кинилэринэн барар буоллаҕына, биһи бюджеппит ыһыллар, биһи бюджеппит өссө осенан биир сомоҕо буолбат диэн мин этэн турардаахпын. Онутан ылыммыттара уонна ол олоххо бу стройка диэри хамсаабата олоххо киирбэтэҕэ. Биһиги 2002 сыллаахха ахсынньы 29 күнүгэр быыбарданан баран, тохсунньу маҥнайгы күнүттэн 2003 сылтан баһылыктаан киирэн барарбытыгар, Мия Михайловска уже үс муниципальный тэриллии баар этэ. Ол Нөөрүктээйи нэһилиэгэ диэн, Павловскай холобур бөһүөлэгэ, ол Төҥүлү нэһилиэгэ диэн уонна Бэдьимэ нэһилиэгэ диэннэр. Вот. Ол гынан кинилэр, конечно, били сөптөөх бюджет даҕаны дохуот чааһа игин чуолкай суох буолан уонна ити этэргэ диэри бэйэни салайыныы принциптэрин сокуона суох буолан муну тэнэ сылдьаллар даар дьэ үлэлиир үлэлэрэ диэн бюджет былдьаһыыта үлэлиир үлэлэрэ диэн сир границатын оҥоруу ону туохтааһын мөккүөрэ туох да иһэ таһа биллибэт улахан мөккүөрдэр бааллар этэ. Вот ол онно биһиги холобур бу уопсай туох 2002 сылтан ол быыбарданан 2003 сылтан киирэрбитигэр уонна сокуоннар игин киирэннэр бу дьыалаҕа улахан туох таҕыста. Бу дьоннору биир сомоҕо оҥорууга бу нөөрүктээһи да буоллун, төҥүлү да буоллун. Онон ити биир өттүнэн биһиги итиннэ ити дьоннор опыттарыгар матаа опыттара, сатаммыт да опыттара олоҕуран бу бэйэни салайыныы принциптэрин киллэрэрбитигэр биһиэхэ хайда эрэ хартыына ясен соус этэ. Онно бу федеральнай уровеньтан юридическай служба, биһиги имущественнай министерствобит, сир тыырытын боппуруостара министерствобит, экономика министерстволара, үп министерстволара бары итиннэ уже сөптөөх вооружение ылбыт туохтаахтар сокуоннаахтар буолан биһини кытта үлэлиибитэ. Ол нөөрүктээҕи муну тэнэ сылдьар, ол төҥөлү мэдьимэ бүттүн муну тэнэ сылдьар боппуруостарын чуолкайдаан биир уровеньҥа таһааран биэрситтэрэ. Иннинэн инни биһи түргэнник киирбиппит. Иннэ мөккүөр иин суох эбитэ буоллар, холобур биһи эмиэ кыратык туохтуу билигин ити сорох ыаллыы нэһилиэктэ улуустарга даҕаны эбэтэр ханна даҕаны ыллаха сир граница има күөллэрэ ииннэрэ үрдээх уустуктук таххыбыттар ол кэнниттэн. Ону биһи сразу онно корню эһэмисиппит, суох ыммыппыт. Иннэ Власов Василий Михайловичтан правительство председателин солбуйааччы, онтон кэнники Ил Түмэҥҥэ спикер солбуйааччытынан үлэлээбит киһи биһиэхэ улахан көмөнү оҥорбута. Уонна экономика министрэ уонна имущество министрдэринэн үлэлээбит Виктор Петрович Ефимов диэн табаарыс. Вот ити вопростарга соҕуруу тиийэ, Москваҕа тиийэ быһаарсарбытыгар улахан көмөнү оҥорон тураллар. Итинник мин кылгастык этиэм этэ уонна тугу этиэхпит этэ биэни салайыны боппуруоһа 13 сыллаахха 12 сыллаахха буолла 12 сыллаахха бэһигэр Путин укааһа таххан турар. Онон быйыл бүгүн бу күнү Россия онус төгүлүн бэлиэтии олоробут. То есть кыргыз юбилей курдук. А так биһи буоллара бу бастакы талыллыбыт туохтар Саха сиригэр 25 сылбытын быйыл туоллубут. Тохсунньу маныгын да үлэлээбиппит 20 сыла туолла диэн. Онон буоллаҕына икки төгүллээх туох төгүрүкдээх курдук. Онон бэйэбит кэсиирбитигэр ону маны дьоҥҥо этэрбитигэр иһин поводтар бар курдук. Ол иһин бу биһи Иннокентий Васильевич Бочкарев диэн бу уһалдан баһылыга олорор. Кини илиитинэн, этии киллэриитинэн бу Иннокентий Николаевичтаах да кинигэ хоруллуута диэн даххыаттаах этэ. Оттон тахха сатыыр, ону статья иһин барыта хомулунна. Үрдээх элбэх үчүгэй статьяны бу кэнники Михаил Михайлович суруйда диэн этэллэр. Вот. Онон буоллаҕына ити олохпутун дьыалаҕа киллэрдэрбит биһиги холобур бу олорор дьоннор бэйэбит кэннибититтэн кэлбит дьоҥҥо ыччаттарга даҕаны, нэһилиэнньэҕэ даҕаны бу маннык балаһыанньа ыарахаттар бааллар этэ, маннык туохтар үлэлэр үлэлээн олоххо киллэрэн турабыт, ол туох этэй диэн этиэхтэр этэ. Онон түмүкпэр этиэхпин баҕарабын, олох кылгастык ити 2002 сылга бу Штыров хойутаан хаалаа, биһи Саха сирэ хойутаан хаалаабыппыт диибит гынан баран, биһиги сокуоннар иһиннэр өтө барыта олохторун булбуттарын кэннэ хаалаабыт буоламмыт биһиэхэ үчүгэйдик барбыта. Онтон ити туохха атын өттүгэр этиигэ буола регионнарга, холобур, Наумов Дмитрий Федосеевич биир кинигэтигэр ахтар 20 000 дэриэбинэ Россия суох буолбута диэн. 20 000. Вот, ол кинилэр дьэ били бюджет үчүгэйдик оннун була илигинэ киирэннэр, бэйэлэрэ билэллэринэн туохтааннар, кылгатаннар, быһаннар, сарбыйаннар, хайаннар, осерен көрбөккөлөр, сокуону ситэ оҥорсубаккалар ини балаһыанньа кэлбиттэриттэн түмүгэр, баҕар ити өттүнэн бюджекка экономия таһаарбыттарыгар регионнар, крайдар, областар сүүйбүт буолуохтарын сөп. Биһи буоллаҕына хайдах 445 нэһилиэкпитин тутан олорбуппут, да оннук тутан кэллибит. Хайдах социальнай тэрилтэлэрбитин, детсадтары, бу оскуолалары, балыыһалары, эм тэрилтэлэрин, кулууптары, индери барытын хайдах урут тоҕуону сыарахан сылларга тутан олорбуппут да баччаан эле тута олорбут. Оти плюспут онно сытар диибин биһиэнэ. Хаамай кыайыбыт. Бу хойутаан да киллэрдэрбит, бу именно сокуону кытта тэҥҥэ хаамсыбыппыт. Вячеслав Анатольевич Штыров итиннэ мин санаабар улахан өҥөлөөх. Оннуттан биһиги президеммит, биһиги кини кэмигэр бары үлэлээбит дьоммут, кини президеннилэр, кини салалтатынан, Вячеслав Анатольевич салалтатынан, ол иһин биһиги биһи руководителбит, салайааччыбыт диэн мин үрдээн убаастыыбын. Ити газ да буоллун, тимир суол кэлиитэ да буоллун, атын бу туохтар улахан проекттар да буоллуннар, барытыгар инни биһи Вячеслав Анатольевич сибээстиибит. Ол иһин мин этиэхпин баарым бу кэлээри турар ыам ыйын 23 күнүгэр Вячеслав Анатольевич Штыров 70 саан доллар. Кини биһиттэн биһиттэн эдэр киһи. Бу Иннокентий Васильевичтан, Николай Иннокентий Николаевичтан, мииттэн эдэр киһи. Ол гынан баран туох буолла диэн. Оҥорбута элбэх диэнин. Ол иһин мин бу манна да хаһыакка тахсыбытын көрдөхпүнэ сөпкө этэллэр. Мунун эрдэ даҕаны бэйэм этиибин эмиэ бу дьоҥҥо киллэрбитим. Бу Вячеслав Анатольевич оҥорбут үтүөтүн все-таки Саха Республикатыгар бу вопроска өйдүөххэ уонна өйүөххэ баар этэ диэн мин этиилээхпин. Ону дьэ ханнык тугунан барара мин ол ону правительство билиҥҥи салалтата дьаһайыаҕа диэн бүгүн. Уонна да департамент туһунан эмиэ хайан да этэн наада. Бу Семен Васильевич Кырбасов салалталаах департамент оччолорго биһиэхэ туох баар маннык төгүрүк остуоллары, куурустары, арааһынай ылбыт көрсүһүүлэри иҥиннэри тэрийэн үрдээн харахпыт аһан улахан юридическай, правовой дьыалаларга практическай документ оҥорбута сүрдээх элбэх. Биир кэмҥэ департамент суох буола сылдьыбыта. Ону Айсен Сергеевич кэлэн ол департамены чөлүгэр түһэрбитэ. Билигин үлэлии олорор. Уонна инникитин эмиэттэн бу департамент бу хаҥа талыллыбыт бу талыллар да куруук харсаан бара турар Арааһынай уларыйыылар да баар буолуохтара. Олох иннин-инники сыҕарыйар, ол иһин сокуон эмиэ сыҕарыйыахтаах. Ол ити биһи этэр 111 нүөмэрдээх федеральнай закоммут бэйэни салайыныы киинэ 105 уларытыылаах дополнениелаах уонна изменениелаах дииллэр. Онон тоҕо сокуон алата оннук буоллан хаҥаттан да сокуон суруйан суруллар кэмэ кэлбит курдук буола хаалар. Ол гынан баран синньэ базата баар буолла диye. Онон буоллаҕына олох иннес диэки харыйар, онон департамент эмиэ баар, бу муниципалитеттар эмиэ атыннык баар туохтарын тэринэннэр, холобур үлэлэрин эмиэ салгыы барыахтара. Бүгүн Федосия Васильевна Габышева эмиэ Марина сылдьыбыта. Бу образование сокуона эмиэ уларыйан таххан эрэр, муниципалитеттар кытта бииргэ үлэлииргэ эмиэ уларытыылар бааллар. Чугаһаан бииргэ үлэлииргэ боппуруостар бааллар. Хастааны диэн бэһис, тохсус статьялары ааттаталаата да мин ол сокуону көрө иликпин. Инньэ гынан мин туох да диэн этэрим суох. Онон ити уларыы иһин биир бара туруоҕа диэн. Онон бу манна бу төгүрүк остуол дьонноро барыта биир санаалаах дьоммут. Бу ааҕар, бу хаһыаты ааҕар дьоннорго тиэрдиэм этэ. Бары бу бэйэни салайыныы боппуруостарыгар өйгүтүн санаатын ууран, кини сайдар түбэлтэтигэр кыттыыны ылан, активнай олоҕу уонна вообще бу нэһилиэк, улуустар үксүлэрэ биһи муниципалитеттар диэн хаамин норуоту кытта чугас туохтар былаастар буолла диэн. Ону кытта бииргэ үлэлээн, нэһилиэнньэ ким да ханнык баҕарар араҥата бииргэ үлэлиэхтээх уонна оннук үлэлиир наадалаах диэн мин санаабын этэбин. Ити холобур эһиэхэ киин сиргэ буоллаҕа дии. Киин сиргэ суол-иис баар сиригэр буоллаҕа холобур ити хоту улуустарга ити оччолорго оттон билигин да билигин бэрт да уох диэн дьиэнэн билигин команданы оччолорго сөп ити хайдах тиийбит Хорох күҥҥэ бу Россия Госдуматыгар күҥҥэ иккилии поправка киирэр. Саҥа дьылын диye. Оннукка да тиийэр. Ол иһин ити, конечно, элбэх итэҕэстэрдээх сокуон этэ. 131 нүмердээх сокуон. Онно сүрүн туох диэн мин санаабар туга диэн сыыһата диэххэ дуу. Бу Россия хаһааҥҥыта хаһааныттан туох диэн Европейская хартия местного самоуправления диэн илии баттаабыта. Ол хартиянан ол хартия урулла сылдьар. Олохтоох бэйэни салайыныы органнара салайааччыта даҕаны атын олохтоох бэйэни салайыныы салайааччытыгар даҕаны, органнарыгар даҕаны бас бэриниэхтаахтар диэн. Инньэ гынан ити туохха биһиги кыбытыыга киирэ хаалбыппыт. Ол да буоларыттан улуустарга биһиги талыллыбыппыт иккитинчэ икки сыллаах тохсунньу отут күнү ахсынньы ахсынньы сүүрбэ тоҕус күнү вот талламмыт үлэҕэ киирбиппит вот онтон ол сокуон син биир синник үлэлии турда дии ол утарыта туруулардаах балаһыанньалар бааллар этэ холобура алын туох диэн сүһүөх уонна үөһэ сүһүөх диэн улуус таһымыгар уонна нэһилиэк таһымыгар. Нэһилиэк таһымыгар биһиги тыһыынча, 2 5-кэ быыбардар барбыттара. Инньэ гынан икки таһымнаах буолбута. Так, ол иһин иннэ эмиэттэн туох диэн, биир уустуга диэн бу туох диэн салалтаҕа салайыыга, конечно, элбэх уустуктар баар этэ. Так, оттон хоту улуустарга, конечно, ити барыта өссө төгүл хайдара уустугуран тиийэр этэ. Бу сибээс мөлтөҕө суол-иис суоҕа, туох транспортнай туохпут ыарахаттара суох диэн продукта суох бар сибээстэр быстыбыттара, холобура хаһаайыстыбаннай табаары тиэйии иҥин туох да барыта быһыллан турар этэ ол кэмҥэ. Инньэ гынан иннэ элбэх уустуктар бааллар этилэр. Ол да буоллар биһиги ити 2002 сыллаахха ахсынньы 29 күнүгэр талыллан бараммыт, конечно, туох баар ити эппиэтинэһин биһиги биһиэхэ норуот итэҕэйэн бу бары баһылыктарга, бастакы баһылыктарга норуот итэҕэйэн бу кинилэр бу чахчы үлэлиэхтэрэ диэн талбыттара. Бастакы быыбар этэ бу баһылыктара. Ол иһин мин санаабар итиннэ хаамай тугун сүрүн суолтата диэн ити туохха сытар. Эппиэтинэс. Бу нэһилиэнньэ иннигэр эппиэтинэс. Ол аҥардас били хороҕор этэллэр кыһыл тылынан эрэ бу хайыыр быыбары ыыталлар диэн. Оччолорго бу бастатан туран көрөллөр этэ. Бу киһи тугу үлэлээбит үлэлээн кэлбитий, тугу оҥорбутуй, хайдах киһиний диэн бэрээдэгин тугун барытын көрөллөр этэ. Инде гынан талыллыбыт туохтар баһылыктар бары ити туохтарга критерийдэргэ толорду эппиэттииллэр этэ. Вот. Оттон хоту улуустара, конечно, ити барыта тыа хаһаайыстыбатыгар особенно элбэх уустуктар баар этилэр. Холобура, саба иитиитэ буоллун, ынах сүөһү, сылгы иитиитигэр, конечно, түһүү бара турар этэ. Ол холобура, биһиэхэ холобура Муомаҕа хаһааҥҥытара 25 тыһыынча табалаах эбит буоллахтарына, мин тутарбар 9 тыһыынча. 9 тыһыынча табаны туппутум. Онтон ынахпытыгар эмиэ 2-3 тыһыынчалаах холобура улуус биһиги үлэлиирбит саҕана 2,5 тыһыынчаҕа түспүтэ. Вот. Онон ити вопростары барытыгар, конечно, биһиги ити туох баар эппиэтинэһин сүгэн, өйдөөн иннэ элбэх үлэни ыытаммыт, министерствоны кытта күүскэ үлэлэһэн, Айал Иванович, Дмитрий Федосеевич бу оччолорго министрдии олороллор этэ тугунан тыа хаһаайыстыбатыгар. Иннинэн кинилэр көмөлөрүнэн кинилэр биһигини өйдөөннөр, вот, холобура, Дмитрий Федосеевич министрдии олорон туох диэн турарда. Эн бу табаҕын элбэт, оттон оттон этэбин дьоммун туунан аһатабын диэн. Эттэрэ эттэрэ суох диибин. Этим мин хааччыйа мен табаҕын элбэт диэн. Вот иннигин антон схематын толкуйдаабыта уонна эппитэ бу маннык биһиги ити Өлөөн туохтан дуу Өлөөн улууһуттан эти эйиэхэ поставкалыахпыт бэйэтин сыанатыгар. Вот оччону ол туһунан схеманы биһиги үлэлээн бүтэрбитигэр 17 тыһыынчаҕа почти тиэрдибиппит табаны. Вот кэлэр туохтар туох кэлэр главаҕа баһылыкка. 9 тыһыынчаттан 17 тыһыынча. 9 тыһыынча 17 тыһыынчаҕа тиийдибит почти. 16 аҥаар бу астыытын. Вот оннотон ким Вячеслав Анатольевич биһиэмиэ тиийэ сылдьыбыта. Туох да үрдэ элбэх сорудах биэрбитэ. Оччолорго биһиги уже туох диэн оҥостубуппут. Мин ити туох департамеҥҥа үлэлээбит буоламмытын бастатан туран туох көрөр этим. Бу улуус сайдыытын программатын, социально-экономическай сайдыытын программатын оҥоруохха диэн. Инньэ гынан биһиги 5 сыллаах программаны оҥороммут Вячеслав Анатольевич кэлэн көрөн баран сүрдээн сэргээбитэ уонна туох диэн. Бу маннык программалары бары улуустарга оҥотторуохха сорудахтыахха наада диэн эппитэ. Вот. Оннуттан ити тыа хаһаайыстыбата эрэ буолбакка, промышленноска буоллун, промышленноска даҕаны биһи эмиэ син оттон үлэлээбиппит көмүс хостооһунугар. Вот онно бэйэбит олохтоох билигин бу үрдээн туох үлэ барар олохтоох ыччаттары промышленноска сыһыарыхана диэн. Оччолорго биһи уже ити Индигир золотаны кытта договор түһэрсэммит бэйэбит оҕолорбутун, ыччаттарбытын Индигир золота ыытан Усть-Нераҕа бэйэбит самолеппутугар бэйэбит самолеттаат биир Ан-2. Ол самолеппутугар олордоммут Усть-Нераҕа тиэрдэн Якут золото промкомбинаттарыгар үөрэттэрэр этибит. Биир ый. Уонна ол уолаттарбытын барыларын туохха артыалларга ыыталаан. Билигин сорохтор билигин баччааҥҥа үлэлии сылдьаллар онно. Вот. Ол сон биһи бастакы туохтарбыт этэ. Хардыыларбыт ити промышленноска. Промышленноска көмүс хостооһуна туохпутун былааммытын мэлдьи аһара толорор этибит. Инньэ гынан син бу хайысханан эмиэ син үлэ барбыта. Вот оттон ыаллыы олорор бу Абый улууһун кытта Ирина Игнатьевна баһылыктаах кинилэри кытта эмиэ элбэх туохтаах сибээстээх этибит. Сотору сыллата аайы делегацияланан атастаһан, күрэхтэһэн, художественнай самодеятельноһынан, опыт атастаһан, үлэбит опытын атастаһан, оннук туох үлэ ыытар этибит. Спартакиада. Вот оччолорго аан бастакы хайааппыт туох киллэрбиппит. Индигир туох диэн Кубок Индигирки диэн оонньуулары аан бастаан онно тэрийэн ыыппыппыт. Вот. Билигин ол туох күрэхтэһии үрдээх улаханнык тэнийдэ. Элбэх улуустар итиннэ киирдилэр уонна билигин туох да үрдээх улахан туохтаах суолталаах буолла. Вот. Художественная самодеятельность буолла эмиэ сыллата аайы Кыайыы күнүттэн ыла туох диэн юбилейтан художественная самодеятельность смотр ыытар этибит тэрилтэлэринэн, нэһилиэктэринэн вот олорбут эмиэ үрдээх көдьүүстээх этилэр. Бу нэһилиэнньэ тугун иллэҥ кэмин тэрийэргэ нэһилиэнньэ сүрдээх көхтөөхтүк кыттар этэ. Тоҕо диэтэххэ, бу кэм устатыгар, уһун кэм устатыгар инник бэйэлэрин туохтарын айылҕаттан бэриллибит талааннарын кыайан көрдөрбөккө сылдьыбыт дьоннор тууйулла сылдьыбыттар диэххэ дуу. Онтуларын барытын таһааран үрдээх улахан туох суолталаах этилэр. Ити ол тэрээһиннэрбит. Вот. Оннуттан ити атын вопростарга даҕаны, конечно, кэккэ элбэх үлэ ыытыллар этэ. Атрибутикабыт улуустар туохтарын, устааптарын оҥостон гимннара, гербэлэрэ оччолорго барыта ылыллан оҥоһуллубуттара. Билигин даҕаны олор үлэлии тураллар. Үлэлии сылдьаллар. Оннук билигин ити кылгастык хотуларга итинник туохтан дьайыылаата. Конечно, итиннэ завозпут схематыгар биһиэ уустуктар баалар этилэр. Холобура, чохпутун тиийэрбитигэр биһиэ туохпут чохпут тиийбэт эбит этэ. Объемугар. Иннигинэн биһи манна элбэхтик дакаастаһаммыт. Ол чохпут объемун 4-5 тоннанан, 4 тоннанан эптэрэммит. Дьэ, сылы куттала суохтук. Сыл аайы Хаҥа дьылга чохторо бүтэн аалар этэ. Хаҥа дьылга. Хаамай-хаамай ити бырааһынньык кэмигэр чохторо бүтэр. Улахан Чистай диэн нэһилиэккэ. Онно дьэ биһиги туох субботник ыытабыт. Дьоннору антах субботникка тэрийэллэр, мас кэрдэллэр и так далее. Ол опытын объеммутун барытын эптэрэммит, переходной запас диэн Минэкономиканы правительствоны кытта кэпсэтэммит. Барыта оннук ыытыллыбыта. Улуус юбилейыгар правительствоҕа туох анал туох мунньах ыытыллыбыта правительственный мунньаҕа правительство мунньаҕа Муома улууһун сайдыытын вопростарыгар диэн онно ким Дмитрий Федосеевич холбуйар председатель быһыытынан ыыппыта Наумов. Вот. Оннуттан элбэх министрдэр кыттыбыттара правительство барыта. Чахчы техникумҥа күн аайы ити иккилии уларытыы киирэр диэти үрдээх элбэх уларытыы балтараа үсчэ диэн Владимир Ильич этте дии. Маһаам буолла. Балтараа үсчэ ол туох да хара баһаам буолла. Ан туран буоллаҕына ыспат буоллахпына икки сыл анараа өттүгэр били Клишан сонно ким этэй? Крашенинников. Крашенинников фоконнарыттан киллэрэн үгүс киһин долгуппута бу муниципальный олохтоох бэйэни халайыы бу төрдүттэн уларытар хүрүн принциптэрин барытын туора хотон биһэр. Бу улахан экономист, Анасий дьоннорбут төрдүн кэпсээтилэр. Отон мин үйэм тухары да хаайыстаах үлэлээбит киһибин. Сопхуос дириэктэринэн, тутааччынан. Ону ити 1992 ыллардаахха Сэбиэскэй Союз ыһыллан, тыа хаайыс тыа сирин тута олорор сопхуостара тохтотуллан, вот, республика тыатын сирин олохтоохторо бары үлэтэ-хамнаһа хаалбыттара. Вот. Баар, баар сопхуостарга баар сүөһүнү вот, барыта чааһынайга үллэстибиттэрэ ыалларынан маннай. Вот, бэт аҕай сирдэргэ КПЛ тэриллэн тутан хаалбыттара. Улахан бэлэмэ суох диэххэ наада. Ол хоту эмиэ табах хаайыстата инник эмиэ чааһынайдарынан ыһыллыбыта. Онон элбэх киһи үлэтэ хаалан, сүрдээҕин дьэ балаһынньа уустук кэмнэр этэ. Онно оччотооҕу президент Михаил Ефимович президеннии олорон элбэх тэрээһиннэри ыыппыта. Вот. Кретина хаһаайыстыбалары тэрийии үлэлэр үрдээн күүскэ турбуттара. Итиннэ Саха эригэр пионер буолбут улуус холобура бу сопхуос сүөһүлэрин ааспакка, чааһынайга туттаран Кэлитинэ хаһаайыстыба тэрийэн тэрээһиннээх үлэни Чурапчы оройуонун премьеригэр Саха Эрэмбатын премьер оҥорбуттара. Вот онно элбэх үлэ барбыта. Уонна тон республикаҕа оттон туох диэн баара дии били скороспелай те дьону астаа үөллэ оҥороору курдук элбэх кууруссаны хааһы куһу сибинньини тарҕатыы атыылааһын күүстээх үлэ барбыта дьаханаада ол балай мөттө дьоҥун көмөспүтэ дьаханаада тэнни курдук үлэлээн хамнаан олорон баран вот 99 сыллар бүтүүлэрэ тоннарый даҕаны. Дьон-сэргэ уолуйбут ааһан, дойдуларыттан наһаа барбакка, дойдубутун хайдах оҥостобут диэн дьон мустан эмиэ үлэ-хамнас хайда эрэ дьон-сэргэ сыҕарыйа курдук буолта. Онон то ол бириэмэҕэ бу Михаил Ефимович Николаев дьон-сэргэ үлэлээри гынна, нэһилиэктэр оҥостоору гыннар диэн үтүө дьыала хамсааһын диэн республиканскай хамсааһын тэрийбитэ. Мин аныахпар бу хамсааһын бу олохтоох бэйэни халыйыыга, именно олохтоох бэйэни халыйыы диэн бу миэстэҕэ дьоннор үлэлээтиннэр, бэйэлэрин билэр дьаһаннар диэн өйдөбүллээх буоллаҕа диэптэ. Судаарыстыба наһаа өйөммөккө диэн, наһаа сэлээннэммэккэ диэн. Ол иһин буолла ити хамсааһын туохтан үрдээх республикаҕа улахан хамсааһын оҥорбута. Вот. Мин онно халааччыны үлэлээбитим. Вот. Ити 2 тыһыынча сылга республика үрдүнэн 60-тан тахса спортзал тутулла турар этэ. Тутулла турар этэ. Вот. Төрдүнчэ биэнчэ кыскала тутуллар хаҕаламмыта. Оннуттан правительствоттан баары оҕо 2-3 миллион хаччы көрүллүбүтэ. Ону даҕаны ол Михаил Борисович быһаччы дьаһалынан харада, потому что тон 2 тыһыынча сыллаах үп-харчы эрдэ вот туохха туох атырдьаайыттан тыырыллан уже это сокуоҥа киирдэҕэ дии. Ону ол олору киллэрэн мөмүккүөр бөҕөннөн оҥоһуллубут инвест программаттан тыыран көҕүрэтэн 200 миллионтан бу үтүө дьыалаҕым саһаҥҥа правительство аатыттан норуот үлэлии сылдьарыгар күүстэ көмө оҥоруохха диэн дьаһаллар тахсан дьаһаллаах үлэ барбыта. Оннотон хас бу особенно киин оройуоннарга хас дэриэбинэ аайы тутуу тутуу барар буолбута. Хас дэриэбинэ аайы ити этпиэгу спортзал, ото барарга да буолбатар, ханна наадалаах балыыһа, оскуола, тустуу саалалара, ону тэҥинэн онтон балыыһалар, детсадтар, вот олору мен баралар саҥа саҥа тутуулар буолбатахтара, сорохторо тонору саҕаламмыттар, сорохторун эмиэ хитэрин-хоторун билиэ барбыттара. Ол дьоннор бу олохтоох сибитер олоруохха, дьиэбитин уоппутун оҥостуохха диэн өйдөбүлүнэн түлэ барбыта. Вот. Онно чиннаах баҕаларынан үлээбиттэр, ии сүрэхтэриттэ. Ким да кини дьаһайбатаҕа эптэ. Онон тими премьер этиэм этэ эптэ. Холобура бу дьон 2 тыһыынча сылтан аҕалаан 2 тыһыынча мин 2 тыһыынча сылтан 3 сыл үлээтим иннэ. Вот. Ону мин аабайте олохтоох бэйэни халыҥы киириигэ, ити дьон өйүн санаатын уһугуннарыыга ити үтүө дьыала хамсааһын элбэҕи оҥорбута диибин. Хөп. Ону манна бу кэллиэгэлэрим эппиттэрин курдук ити юридическай өттүнэн, финансовай өттүнэн дьыалам докумуон оһоллон оҥоһуллубута уонна дьон өйө санаатын эмиэ бэлэмнэнилибитэ диэхпин баҕарабын эбит. Бэлэмнэнилибитэ. Ол онтон нэһилиэнньэҕэ оттон үлэ-хамнас буолуохтаах бэйэни аһыллыы киирбитэ мин барда дии саныыбын. Итиннэ төһө да уустуктардаанныгар дьон бэйэлэрин ылыммыт устааптарынан, бэйэлэрин ылбыт дохуоттарынан, эбии дохуоттарынан, вот, сокуоннарынан, вот, син бэйэлэрин кыахтарынан үлэни-хамнай тэрийэргэ балаһыанньа үөскээбитэ. Ол били баһылыктарга элбэх кыаҕы биэрбитэ, саҥа талыллыбыт баһылыктарга. Устаап быһыытынан ити нэһилиэктэр талыллыылара эмиэ үчүгэй этэ, баһылыктар талыллыыра. Конечно, ол элбэх мөккүөрдээх буолан баран, иннэ үчүгэй өйдөөх-санаалаах, сытыы-хотуу, кыайар-хотор эдэр баһылыктар үөскээн таҕыстылар диэхпин баҕарабын мин сөп. Төһө даҕаны ыраах олордоллор, бэйэлэрэ булан-талан, бу бэйэбит бэйэтин дьаһанабыт, ким да кэлэн биһи оҥорбот, онно кэлиспэккэ диэн тыала өттө бөһүлэктэн үрдээх сүдү оҥордулар, типриммир элбэх эптэ. Бу чугастааҕы оройуоннарга даҕаны Ити биир хаама чаҕылхай пример бар бу Нам улууһугар Торо Хомустаах диэн бөһүөлэк тоҕор. Бу өрүс уҥа турар бөһүөлэк. Ханан дохуола уох, Уус Алданан дохуола уох. Бэйэтэ Намҥа барахуолаттан эмиэ переправлаан наадьа бу өрүс уҥар булла. Мин су бэйэтэ уулуссада аспааллаах уулусса. Кыр нэһилиэк Аскольтина уулуссалаах, таас оскуолалаах, таас детсадтаах, вот. Аны туран туох туттубута диye. Вот. Оскуола вот чэ бардын иһилигин тэрдит барда таас эттэ э уонна ити туохай программа кыттан туох туттан турар олорор диэпти таас диэпти благоустроенный эпти вот ити холобура атын сэлээн тон атын рейдааны те активная уох үлэлиир баһылык баһылык баһылыктан олох таһаччы холобура бу дьиннээх бэйэни халайыныы баһылыкка үүнэн таҕысты диһанныыбын. Темен дойдубар Уус Алдаҥа эмиэ оннук баһылыктар бааллар эбитэ. Холобура ити Уус Алдаҥа биһиэхэ Найахы диэн Найахы диэн эмиэ Уус Алдан түгэҕэ нэһилиэк баар. Вот, балыктааҕа. Олох суолу иһэ уох этэ, бадараан этэ эптэ. Вот. Онутон саҥа эдэр баһылык бу куораттан тахсан бэйэлэрин уоллара Сипсеп Петр Семенович диэн. Аҕыйах сыл көллээн Соттон биһи кэм кэммитин үчүгэй конечно асфальта буота буолан баран вот борону кытта гравийный холунан холбоон кэбистэ. Бэйэтэ хаччы үбүн хаччытын бу российская программа киирэн кыттан үллэстэннэ үбүлэтэн. Вот аны нэһилиэгин бартын отчут итие итие киллэттэрдэ отоплениеҕа. Ити биһи улууска этир редко һуучайыахпын барабын. Конечно, тин үлүү уоттар баалар буоламма кининне таһыччы элбэх үчүгэй үлэни ыытты диэхпин барабын. Үчүгэй бокулууп тутта. Аатырбыт Найахы куоралдьаха бөкүөлүдүү олорор. Дьон өйө-санаата иннэ үрдээн кэллэ диибин эбит. Ити именно бу олохтоох бэйи салыныы сокуонун таба туһаммыт өйдөөбүт итиннэ баһылыктар үөскээбит сирдэрин үлэ-хамнас барар. Ото улуспут киинигэр эмиэ балаһыанньа куһаҕана суох. Иннэ эмиэ эмиэ норуот талбыт киһитэ бу олохтоох бэйи салайыы сокуонун норуот талбыт киһитэ Муха Баһылай Баанас туох да үрдээн үлэлии олорор. Вот. Аан манна итиннэ Урут таас тутуу үчүгэйдик кыайан бара илигинэ эмиэ бу быраҕыллыбыт туох дииллэр Бескай дом программанан хаалаан аан манна иннэн бе хасты диэн тутта билигин бороҥҥо таас тутуу бахты барар. Барар. Вот оно инник билигин болохтой бенне инник кадрдары үчүдүй итте диэхим диэхим барабын. Өссө үчүдэ хаддан бардан эти дьонну үчүдэ пропагандалаан хайнаран бардахха Дина дьылатан туо бара буолла, халааччы бара буолла, ну бат. Чүө халааччы баас сиригэр үлэ-хамнас барар. Оны мен ыкпаты бэйэм ханаа бар, вот, үчүгэй хаһаайыстыбанньык, үчүгэй кыһалла сүүрэр халааччылар үөскээн тахсар сокуоннара диэн ити ити сокуону. Ким миэхэ тинник. Үйэтитии боппуруостарын этэрэ. Үйэтитии. Теми биидээбини кэпсиим бээ. Бары кэпсээтиэххэ. Уус алныгата баһылынан талбыттара миигин. Олохтоох бэйэни халыйы бастакы баһылынан улууска. Үтүө дьыала өлүү дьоммун төчүдүлээммин онон убаастанан диэн диэхпин баарыбын. Ону ол тиийэммит отон бэйэм мин саастаах бытынан кыдьаас ахсагалар да кэпсэтэн улууска туох кыалла илик боппуруостар бааларын истэн истэммин. Биһи улууспутугар аҕыс герой баар. Үһэ сэрии геройа, биэһэ үлэ геройдара сөп. Ол логонаан биһиги кырдьаҕастар геройдар ардыылар оҥоруохпут баарыбыт диэн кэпсээбиттэрин олох сүрдээн сөбүлээммин уонна токуйдаан баран бу улууспут киинигэр дьон-сэргэ көрө сиригэр туруоха диэн улууспут киин олох киинигэр туппут сөп. Уулуссаны кэкэлэһиннэрэ. Конечно, утарсыбыттара. Бу памятниктары, өлбүт дьон памятниктарын тоҕо аллараа киллэрэн улууспут аны буолайма алааска олорор, үөһэ өттүгэр сыырдаах, ол сыыр буолла кладбище, үөһэ кладбище, аллараа кладбище буолар дуу диэн диэби курдук. Ону ол памятниктар хайан да үлэлиэхтээхтэр, дьону иитэ туруохтаахтар, дьону хайыннара туруохтаахтар, оҕолор кэлэн чиэс бириэхтээхтэр эҥин диэби курдук. Хаан даҕаны манна буоллун диэн уһуннараммыт туппуппут сөп. Туппуппут. Бу мантан Будимир диэн сасан туппута. Ола үрдээх үчүгэйдик туох дьиҥнээх памятник отто градиннаах постаменнаах туох бронзовай памятниктар эптэ. Үчүгэй скульптордар оҥорбуттара. Онтон биир сыл буолан бараммын дьэ токуйдаатым эмиэ. Онно биһи бэйэбит бюджеппитин рухаттан биһи ким да хаччы народ хаччы онно бэйэтэ эмиэ туунан дуора дьаланар эптэ 2 миллион курдугу. Онто онно конечно улус улустан көмөлөннөрбүппүт ээ. Кыл буолан бараммын токуйдаатым бэксэ бу памятникты сөйлөтөрө наада диэн. Бэрэ улуспутугар биһиги бу Уус Алдандар улустарын улуспутугар геройдар күндэрин биллэриха диэн балаҕан ыйын үс нэдиэлэтин нэдиэлэтин пенсиятын геройдар күндэринэн биллэрбитим хөп. Дьаһал таһааран иннэ хөп. Уонна ону хылайы бэлиитиргэ уонна ныһылайы бу аҕыс гөрө атынан номинация олохтурга диэн хөп. Номинация. Онно бири туох бит номинация бит туох билэ. Дьыл тыл түмүнэн туоҥорон түрө түмүн оҥороҕун хэптэ. Олоро ол аҕыс гөрөттөн сороҕо үөрэҕирии, олоро ол монгуна бюроһи кинете вот. Тондо ким Копырин Герой труда этен даярка этэ инди кудараттаан оҥорбут. Вот. Онно оҥорбуппут. Онтон дьэ үчүгэй баҕайы кэлэн дьэ балаанын ортото кэлэн чиэстээн бочуоттаан кэлэн парааттаан отчуттуулар этэ. Үчүгэй баҕайы этэ. Рапорт. Онтон арай икки сылыгар туохха сэтинньигэ да ханнык ту Путин ураа таҕыста, дьаһал таҕыста. Вот. Россияҕа учредить День Героев Отечества диэн сөп. Вот биһин да төйдөөн үөрэ иһиттибит. Хайа да бу биһиттэн премьераланнар бу Россияҕа диэн герой отечество оҥордулар диэн эп. Онон киэ тутта биһи билигин вот Россия бастыгынан геройда күннэрин анаабыт успутана. Вот ити традиция күн бүгүҥҥэ да бара турар сөп. Уонна ити именно дьону үлэҕэ көҕүлүүр традиция диибин сөп. Холобура геройда күннэригэр Оҕолор сылдьаллан көрөллөр, оскуола аһыллыбытын кэннэ кэлэн былаан ылыналлар, вот, анскы гөрүдүнэн маны үлүөхтээхпит диэн оннук. Онно ити үчүгэй традиция үлэгэ барар традиция оҕолоро биһи бу болотто бэйэни халыйыгытын систиэмэтигэр киирэн өһүнэ санаан олордохпут диэт, бэйэбит толкуйбутунан. Олохтоох бэйэни халыйыыга оччоттон баччаҕа диэри сүрүн харгыс тардылык буолар туох баар? Холобура ити этиллибит балаһыанньа баар дии, бэйэ туохтан киирбит. Федеральнай сокуоҥҥа бэйэ-бэйэлэригэр бас билиниэ уохтаахтар диэн. Итинниккэ биһиги туох диэн утарыта турар балаһыанньаҕа үлэлээн кэллибит. Тоҕо диэтэххэ, холобура биир тон өйдөөх тон бу ситуацияны үчүгэй билэр дьоннор ити сокуону билэр буолуохтарын хайыыллар. Кинилэр бюджеттара туспа буолуохтаах, биһиниттэн, улуус киэниттэн, нэһилиэк киэнэ. Вот бэйэтэ туспа бюджеттаах, бэйэтэ туспа былааннаах, программалаах, хайдыы программалаах. Уонна холобура манна биирдэ туох маннык түгэн баар этэ. Мунньахха кэлбитим кэннэ арай порка от кэмэ буолла. Хаамай ити түгэнэ. Онно ким биир нэһилиэк баһылыга манна сылдьар көрүстүм. Ону тугун айдаан манна бу юбилейга кэлбитим дии дии. Ону ким оттуур диибин. Ээ, остуохтар осоку буолла дии, тоокалын диэх курдук. Ол холобура кини сокуонунан итинник гыннаана даҕаны мин тугу да гынар киһим кыам уох киниэ. Сокуон холобура кыраҕа кыраҕанан көрөр буоллаха. Ол иһин балаһыанньаны бу кэлэр сокуоҥҥа мин санаабар Вот этим инди балаһыанньа баар этэ. Ити биир устук ити Отон холобура билигин этэбит дии. Европейскай туу хартия туохта Европатан тэйэбит. Иннинэ это хартияны уже биһиги кыһаллаппыт, кыһаллымаппытын дии. Оччоҕуна биһиги уруккусы туохта киирэбит. Үрүт үрдүттэн туох иерархия курдук. Оттон аллараа нэһилиэк, онтон улуус, республика, онон барар. Бюджет диэн барытаннык Нэһилиэк баһылыктара уус баһылыгын сорох дьоннор олох истибэттэр. Ол баар баар бары Оннук дьоннор бааллар. Олор улуус баһылыга нэһилиэккэ отчуоттуу кэлэр. Ол нэһилиэк баһылыга улуус баһылыгын кытта манныктар. Көрсүбэт. Де отчуокун бэйэн отчуоттаа диэн тахсан бараалар. Оннук мин бэйэм отчуоппун оҥордум диэн. Оннук. Ону хайда тырычаа хуох. Тырычааһын хуох. Аны ол хадаттааны отчеппинаса ким билэ кини хадна хабатыгы тутар эми устук это бататтан бюджетка барта батон суруллан турдаҕа диэбит. Расписаниетынан турар. Дьэ туох миһаныахпар саамай оччолорго даҕаны билигин даҕаны уонна кэккэ кэмнэргэ кыайан быһаарыллыбата боппуруоһа олохтоох бэйэни салайыныы дьиҥ чахчы чиҥник холобура ол түһүүс биэһэн уларытыы киирдин ол хаҥалыны да киллэрдиннэр эпти үбүн хаччытын боппуруоһун чуоккайдык өссө быһаара иликтэринэ холобура муниципалитет киэнэ бу олохтоох бэйэни салайыыны билигин даҕаны будущем өссө уустуктары көрсүөҕэй Ол буоллаҕына отон өрүттэрэ элбэх, холобура Владимир Ильич элбэҕи эттэ. Холобура кини кытта сөпсөһөн туран холобура биһиги киллэрэр дохуоппут суох. Нэһилиэнньэ муниципалитетын. Ол онтон таххан кэлэрэ дьэ били сыапашка киирэн бара турда, бара турда, бүтэһигэр буоллаҕына һин бир урукку курууктар тиийэн кэлэҕин. Холобура, республика бюджета, оройуон бюджета, онтон дьэ ол били нэһилиэк бюджета диэн буолар буолла. Ону итини холобура ити араас туохтары дьиҥинэн олохтоох бэйэни салайыныыны билигин ити атаҕар турда диибит, оттон кырдьык олох хуоҕун хуох курдук буотах буолла билигин уже чыҥхатын. Дьон өйө-санаата уһугуннаҕа дии. Ол ол уһуктуута баар, ону билигин халгы айаннаныах наада. Ону окунан баран ити уһуолларын тыырыыга дьэ токкуйдар барыахтарын наада дии мин бэйэм саныыбын. Ити үбүлээһин киэнигэр. Онтон ити туһугар этэр буоллахха, Михаил Михаил Ефимович кыһыммыт. Манна ити сылларга били киирбэтэх сылларыгар дьэ манна араастаан Михаил Ефимовичка эмиэ маннык саба түһүүлэр бааллар. Биһиги Чечняны кытта, Ингушетияны кытта тэҥҥэ эрэ хааллыбыт Россияҕа эмиэ туох буолар буоллубут диэн. Ону буоллаҕына билигин ылан көрдөххүнэ холоро мин этэргэ диэри анаммыт ананар дуоһунаска ананар период күрүлээбит киһибит уонна ити муниципалитет бастакытыгар эмиэ үлэлээтэҕим. Тоҕо бу Владимир Ильич туох эмиэлиир диэ суоҕа. Холобура 98, 99 сыллар ыллахха санаа кэллэххэ билин эргиттэхпитинэ хамнаһы алталыы ый сылы-сыллаан кыайан дьон ылбат этэ. Нэһилиэк, нэһилиэнньэ холобура аһыыр хаччыта, үбэ-хаччыта пенсия уонна оҕо пособиета. Ол балаһыанньаҕа холобура дьэ ылан өскөтүн холобура дьэ олохтоох бэйэни халыйыныыны ол хаартыйаҕа илии баттастыбыт уонна киллэрдибит диэн баран хаалбыта буоллар ити этэр сыыппаралара биһиэхэ даҕаны арааһа тумнуо суоҕа буолуо диэн холобура 20 тыһыынчаттан тахса нэһилиэк холобура эһиннэ диэн буолар дии вот Россия үрдүнэн. Вот биһиэхэ даҕаны ол 445 тутан хааларбыт хаарбахтардаах буолуон сөп этэ. Хотя онно эмиэ бу курдук аччатыахха, холботолуохха иҥин диэн сүрдээх элбэх туохтар бааллар этэ. Онон ити миһаныахпар ити баран уонна постепенно дьон өйүн-санаатын онно бэлэмнээн ити холоро Вячеслав Анатольевич саҕалаабыта хаама сөптөөх диэн. Холоро Михаил Ефимович туохтаабыта 2000 сылга эбит. 2000 сылга улуус баһылыктара урут ананаллар буоллахтара дии. 2000 сылга аан бастаан быыбардаммыттара. Нэһилиэнньэ уопсай быыбарынан талыллыбыт. Дьон холобура, ол уопсай быыбарга талыллыбыт государственнай былаас баһылыга олорор холобура. Нэһилиэнньэ онно өйө. Ол аата нэһилиэнньэни өйүн-санаатын бугурдук биһиги баран иһэбит диэн уже бэлэмнээһин бардаҕа дии. Ол ыарахаттары барытын, холобура ити ол үп-харчы киэнигэр ити билигин отчуоттарга барабыт. Бу пандемияны сибээстээн правительство отчуот. 99 сыллаахха тоҕо хаҕаламмыт ити отчуот. Нэһилиэнньэҕэ чугаһаар. Михаил Ефимович отту быһаччы хордах диэн тур. Нэһилиэнньэҕэ тиийэн быһаарыахха хайдах уустук балаһыанньа баарый диэн. Ол иһин оттон бу холобура правительство үлэһиттэрэ бүтүннүү ити нэһилиэктэринэ сылдьан быһааран, онно Бу холобура олохтоох били былааска көмө буоланнар дьон өйдөөтөҕө дии. Онон тулуйдахтара. Нок. Нэһилиэнньэ тохуоттаах буолуута ахтыллан ааста дии. Ити уустук кэмнэр холобур пенсиянан уонна аҥаардас хамнаһынан ылар холобур те Килмен Егорович Иванов туох диэн турар? Бу баһылыктар нэһилиэнньэ тохуоттаах буолуутугар олох үлэспэттэр диэн биирдэ критикэлээн туран эмиэ туох таһааран турар. Это мөккүөр дискуссия диэххэ дуу. Ол чахчы оннук хайдах? Отун отун Вечный вопрос туохтан ханаабын билэрин кэлиим хэптэ. Холобура туох диэхпин холобура ити ол дохуоттаах буолуутугар үлэлээбэт киһи диэн суох. Дьиҥинэн ханнык баҕарар баһылык буоллун, баһылык буоллун, депутат буоллун, норуот уйгута тупсарын, олоҕо тупсарын туһугар диэн үлэлиэхпит диэн барыта ыллаллар. Онон ити холобура маннык ылар этэр мөлтөхтүк үлэлиир баҕар баҕарар буолуон сөп. Үлэлээбэт ол үлэлээбэт диэн суох буолара буолуо дии саныыбын. Ол гынан баран условията туһунан. Итиннэ холобура хоту улуустар ыллаххына олох атын условиялаахтар. Эпти. Бу Дьокуускай куорат ыллаххына олох атын. Нерюнгри, Мирнэй олох атыттар. Тыа хаһаайыстыбата холобура бу Уус Алданы ыл, Чурапчыны ыл, Үөһээ Бүлүүнү ыл олох туһунан буоллаҕа дии. Онно итиннэ ити били бу судаарыстыба өттүттэн ити скороспелкалар иҥин диэннэр ити идеялар тахханна билин да үлэлии турар эбит. Дьон онно барар дохуоттаах буолуубут диэн. Онон ити Российскай Федерация бэйэтин сокуоннарыгар иһин туора уларытыылар маннык эбиилэр киирдэхтэринэ дьон билигин холору самозанятай иҥин диэн занята син диэн баар буоллабат да өйдөбүл. Ону ити холобура предприниматель буолуохтарын баҕараллар дьиҥинэн. Ол гынан баран, кини докумуонуттан, толоруутуттан хаҕалаах. Били туоугар тиийэ, ымпыгар-чымпыгар тиийэ, онтон куттанан дьиҥинэн буолбаттар биһи дьоннор. Дьиҥинэн буолуохтар этэ буоллаҕа. Туох туһааннаах буолуой? Бары баҕалаахтар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Иһин астарын-үөллэрин булунаннар олороллор буолла. Так, онтон ити туоҕугар буоллаҕына дьэ олохтоох бэйэни салайыныы диэн. Ити 20 23 диибин 2003 сыллаахха киирдэҕэ дии. Итиннэ дьэ холобура бэлэмнэнии буолан республика бүтүннүүтэ киирдэ уонна нэһилиэнньэ арыый аҕай бэлэмнээх тиийбит итиннэ. Онно оттон, конечно, тоһокуоннарбыт тутар сыылара бааллар, ол били нэһилиэнньэ хайдыһыыта диэн, үөдэнэ диэн туох да хара баһаам буоллаҕа. Ол гынан баран дьон өйө-санаата уһуктан дьэ били сэбиэскэй кэмнээх бу аҕыйах сыллааҕыта отон Верховнай Сэбиэппит дьиэтин тааҥкаттан ытыалыыр дьоннор буоллахпыт. Вот Москва. Ол онтуойбут уларыйан, ол өйбүт санаа туох баар ити тутул бүтүннүүтэ уларыйан киһи туһугар төбөтүгэр өй-санаа уларыйыыта дьэ оннун туойун булан билигин да булбакка сылдьар конечно ол холо буллаҕай. Вот ол кэмҥэ ити дьэ билигин туохтан уонна киллэрэн бу дьиҥнээх былаас чугаһаатын диэн ол кини били былаас былдьаһыыта диэн муотах буоллаҕай. Табатык өйдөөбүттэр ити элбэхтик этэн аһардылар, билигин да бааллар, үлэлииллэр, үлэлииллэр, кыаналлар, кыаналлар. Холобура, Үөһээ Бүлүүгэ ыллахпытына. Бу олохтоох бэйэни салайыны биир улахан туһатын бэйэм көрүүбэр олора бу Бүлүү улууһа рядом сытар, 90 километр. Оннуттан, конечно, гаастаах Дьокуускай куорат гаастаммыта ыраатта, Нам, холобура, Хаҥалас. Вот да. Бу эрээдэм сытар улуус отон хас тойон кэллэҕин бардаҕын оннук маннык мунньахтар буоллахтарына туруорсуу буоллаҕай. Отон ити олохтоох бэйэни халайыыны киирбитин кэнниттэн туруорсуу уже атын хайысханы ылан 2005 сылга холобура Бу Бүлүү улууһуттан гаас тардыллан бастакы күөх түрэн умайбыта. Дьон онно бастаан итэҕэйбэтэхтэрэ, онно туохха ити киирбэтэ буолуо, манна ханаан кэлэ холура, оннооҕор буолуохта кэлэр үлэлээн барбыттара сымыйалаама диэччилэр бааллар. Ол гынан баран холобура киирэн билигин Өрүс хаҥас өттүн нэһилиэктэрэ бүтүннүү билигин практически гастаннылар. Будущем оттон туохха барыахтара. Ити барыта олохтоох. Ити олохтоох бэйэни салайында отту бастакы хардыылар диибин мин. Итиннэ оттон ол хуоҕа бүтэ буолла ити киирбэтэҕэ буоллар ото түөрт таха сыл туруорустахтар. Хоҕоро киирбэккэ турбут. Кини кыах биэрдэҕэ холобура. Кыах уонна үлэлиир дьайар инструменнар. Аны иккис курдук буоллаҕына ити били олохтоох бэйэни салайыныы былаас органнара бэйэлэрэ маннык төбөлөрүнэн үлэлээн толкуйдаан үлэлииллэригэр кыах биэрдэҕэ дии. Били туох диэн саха өһүн хоһооно баарый? Сатаатаххына саха саҕалан диэн. Ол курдук эмиэ оттон үлэни-хамнаһы тэрийэр буоллаххына барар буолла. Үөһээ Бүлүү холобура телефонунан ото республикаҕа үксүөр буолуо дии. Холобура туох буоллаҕай? Били дьаһалтаҕа уонна ханнык эмэ биир биир икки сиргэ телефон баар буоллаҕай. Аатыгыз да? Оттон билигин ити сылларга цифровой цифровизация киирэн бу манна республикаҕа оччотооҕу Россия сибээскэ миниистирэ кэлэ сылдьыбыта. Үөһээ Бүлүү. Это республикаҕа кэллэҕит. Ол Үөһээ Бүлүү тиийэ сылдьыбыт. Так совпало биһиги ол онно саҥа тыас дьиэтин тутан тутан киллэрэн цифровой технология киирэн эрэр. Ол ону кэлэн көрөн баран, бу холобура кирдик бу интернет сибээс сайдыытын иһин туһунан боппуруостар онно эмиэ кэпсэтиллибиттэр. Холобура бу хайдах бу халгыы ыытыахха сөбөөтө оттон Рейман диэн фамилията. Ити Магадаҥҥа эҥин сылдьыбыт, бу Саха сиригэр эмиэ сылдьыбыт эдэр сылдьан студенныы сылдьан ити связь боппуруостарыгар ол дьарыктаммыт киһи эбит этэ, ол бэккэ билэр этэ. Онтон дьэ ити күүстээх холобура Артур Николаевич, ити ким бокуонньук Владимир Михайлович чилиэнэ. Ити хамсаныылара билиэ оттон суотабайа суох билигин хайдах олорбуппутуй диэх курдук. Цифровой туох суох. Аны иккис курдук холобура ити онно сөптөөх эмиэ били киһи туһанар буолбат туһаныахтааххын. Туобуйа диэн ыраах ытар нэһилиэктээх. 220 километр ыраах. Ол онно биир эрэ түрүппүөннээхтэр. И то онтуойдара били проводной буоллаҕа дии. Хуох буолан дьэ аҕа сайда. Спутниковай баһаалыста телефон киирэн хас биирдии ыалга онно холууру түрүппүөннэрэ киирэн барда. Билигин нэһибэстээх спокойно. Аны иккис түгэни эмиэ тиэмэтэ холобура Курсенко диэн Россия үөрэххэ министрэ бар. Үөрэх министрэ. Билигин буоллаҕына Россия президенин сүбэһитэ да көмөлөһөөччүлэр. Вот, ол кэлэһэ Ити кини кэлэһэ кэмигэр ити 2004 сыллаахха да бу Бүлүүгэ сылдьыахтааҕыта программатын быһыытынан уонна биһиэхэ Ону Бүлүүгэ портара көмүлүөт погоданнан буруоннан эбээстээн Бүлүүгэ түспэтэҕэ. Быһа Үөһээ Бүлүү кэлэн түстэ, Ыала икки улууһуна сылдьыахтааҕын буола биир улууска сырыттаҕа. Ол онно холобур мунньахтаан. Ол онно ити Хаччыта бата иһэ хаалла. Ох, ити малокомплектная школа диэннэр бааллар. Ол саҕана дьэ били оскуолалары маннык автобуһунан тиийиэххэ оҕолору Фугас киирэ сылдьар. Да, оҕолору автобуһунан тиийиэххэ, уоллаах эргэ онно бөдөҥсүтэн оскуолалары иҥин диэн. Ол кэпсэтиилэр холобура ити бу аҕыйах ахсааннаах оскуолалары особенно бу Саха сиригэр хайдах гынан хаалларабытый диэн. Инна Феодосия Васильевна молодец. Олох четко позициятын туохтаабытыттан мин сөхпүтүм уонна хайҕаабытым. Ол онно кэлэн кырдьык оннук эбит диэн уже били этинэн-хаанынан көрдөҕө. Ол иһин эти малокомплектные школы диэн билигин үөрэнэ олороллор. Вот ити түгэннэр бааллар. Онон холобура барыта хабыс хараҥа куһаҕан буолбатах буоллаҕа дии. Үчүгэйдэрдээх. Онтон тулугар буоллаҕына уустуга киирэрбитигэр уустуга баайы-дуолу тыырсыы баар этэ. Дьэ сордоммут эрэйдэммит эрэйбит ол онно. Олору коммунальнай хаһаайыстыба диэн улахан хаһаайыстыба буоллаҕыт. Муниципалитеттар буолуохтарын иннигэр улуустарга бас бэринэллэр этэ. Муниципальнай тэриллиилэр тэриллибиттэрин кэнники 2003 сылга хаҥатыгар ГУП ЖКХ диэн тэриллэр уонна бүтүннүү Государственнай былааҕы управление ГУП ЖКХ бары Дьокуускайга бас бэринэр. Дүнүйэ бараабыта. Инньэ гынаннар холобура туохтаан аны вопрос туран кэллэ. Котельнайдары Һылаабай били мөлтөх кыра котельнайдары өрөмүөннэрэ суох котельнайдары улууска хааллын, ону ылбаппыт биһиги. Государственнайга чөл соҕустарын улаханнарын уонна дохуот киллэрэрин эрэ ылабыт. Адьаха мөккүөрдээх дии вопрос. Иһин ону оттон хайдах эрэ гынан оннун туойун кэпсэтэн, быһаарсан, оттон билигин Шөбатын билиэ Ити муниципалитет иннинэ буолта. Муниципалитет буолар сыл. Ити 2000 О, иннинэ буолта. 2000 сыллаахха хаҕаламмыт. 2000 сыллаахха да. Онтон 2003-кэ кэлэн 2003-кэ кэлэн дьэ били тыырсыын бүтэһигэ. Аны иккис вопроһу буоллаҕына ити Владимир Ильич этэн аһарда дии. Владимир Ильич эттэ буолар. Сир вопростара, граница вопрос. Туох диэтиҥ били онон эрэ сирдэрин боппуруоһунан эрэ үлэлииллэр этэ диигин диэтэ дии. Холобура ол эмиэ сүрдээх ыарахан этэ. Холобура маннык бу границалары быһыахтаахпыт диэн. Ону урукка киллэрэн топографическай иһин съемкалар үөрэн. Аны туохха биир холобура аҕалабын. Билигин атаҕар турбут үчүгэй баатын үлэлии-хамсыы олорор Кэнтик диэн нэһилиэк бар. Үлэһит баҕа дьоннордоох кырдьык продвинутай диэх нэһилиэнньэ. Кинилэр буоллаҕына ити хокуоммут били утарыта турсуутугар туох киирэн хаалбыт ити нэһилиэктэри тэрийиигэ. Тыһыынчаттан кыра ахсааннаах нэһилиэнньэлэр, нэһилиэктэр холбоһуохтарын сөп. Били укрупнение, бөдөҥсүтүү диэннэр да. Ол онно сөп түбэһиннэрдэхпинэ, холобура, дьоннорун токкудуулу сирдээх уоттаах бу били бааһынай хаһаайыстыбалар иим Бу биһиги оччоҕуна сирбитин уоппутун атын нэһилиэги туохтаатахпына эмиэ хаттаан сир боппуруоһа туран кэлэр диэннэр сход оҥороллор. Нэһилиэнньэ мунньаҕа. Оттон биһиги нэһилиэнньэ мунньаҕа диибит, оттон сокуонунан сход диэн. Ну холобур онно тиийэн мунньахха тиийэр буоллаҕым. Тиийбитим, мин өссө тиийди билигин да көрбөппүн. Итиччэ элбэх ыал аҕалара эр киһи. Кулуубу тоҕус толору ыы быччары мустан тураннар били мунньахха кэлбиттэр. Билигин буоллаҕа мунньахтарга оттон үксүн кэрэ аҥаар сылдьар быһыылаах. Вот бу аата тугуй оттон ол аата биһиги кырдьык ол ыал эр дьоннор сэрэхэтийэннэ туран кэлэр буолбуттар. Уонна биһиги Кэнтик диэн туһунан муниципальнай тэриллии тэринэбит. Вопрос. Кинилэр туруордахтарына боппуруос эмиэ били референдумнарын иһин границалаһар нэһилиэктэрин иһин кытта быһаарсан бараннар оннук боппуруоһу туруоруохтарын сөп. Ону кинилэр инициируйдаатахтара дии. То есть онтон холобура дьэ халгы барбыта буоллар баҕар улуус атын даҕаны туохтарга холобура Владимир Ильич үс нэһилиэктээх буоллаҕына онтукатын холбоотоҕо дии. Вот да. Ото биһиэхэ буоллаҕына ол холобура бу сэрэхтэнээри гынна диэн туһунан барыахпыт диэн сөп диэн боппуруостарын кэллэҕэ. Верхов Россия Верховный суутугар тиийэ быһаарсыы. Ол били процедуралара сыыһа буолан иһин. Вот эти биир хаама устубу короче сир уот тыыр. Сир уот тыырсыыта. Это сир уот тыырсыыта. Да, онно дьон сэрэхэтийиитэ. Хоконнай буолла. Киһи уох буоллаҕына бүттэҕэ. Аны Николай Николаевичтан туоххан истиэхтэр. Кэлин кылгастык бары коллегалар эттилэр барыта. Икки тыһыынча сылга государственный былаас эрдэҕинэ баһылыгынан талыллыбытым онно. Онтон уже муниципальныйга киирдэхпит. Онно уже ФКЛ администрация сүрүн боппуруоһун икки сыл иһигэр муниципальныйга көһөргө практически бэлэмнэнии барбыта. Ити Михаил Михайлович эттэ дихир боппуруостара, имущество боппуруостара, программа оҥорооһуна, ол боппуруостарга уже үлэлэһэн киирэн бэлэм киһи үлэҕэ киирбитим диэххэ Ол иһин били боростуой сорох улуустарга баар туох улахаҥа талыллан баран команда тэринэн иҥэн оҥорор курдук буолбатах этэ, худургу оһос этэ диэн этиэхим баар. То эти имущество уонна баай-дуол үллэстиитигэр биһиги Алроса компанияҕа акционер буоллахпыт дии. Ол быһыытынан акцияларбытын тутан хаалбыппыт передача. Онтон Бүлүү улууһа Якут Газпром диэн улахан тэрилтэ газ хостонор Бүлүүттэн. Ол газ билигин барыта республика барыта туһанылар быһыытынан барыта. Ол буоллаҕына дохуот киирээһинигэр урут биһиги акционер быһыытынан оперативное управление акциялаах этибит, онтуйбутун практически передача кэмигэр государство бэйэтэ хаалларан кэспит. Биһиэхэ биэрбэтэхтэрэ. Сөп, онньуканан биһиги онно сүтэрбиппит диэххэ Ити биирэ икки муниципальнай тэрээһиннэргэ отто көһөн туһунан ити Михаил Михайлович эппитин курдук биир нэһилиэктэр битермия баар бу Владимир Михайлович Владимир Ильичтерин курдук. Эмиэ нэһилиэктэр эмиэ бэйэбит барыахпыт игин диэн Үгүлээт Холуон нэһилиэгэ наһаа сүдүктэринэн олорбута Степан Бачаров диэн глава. Ол кини боппуруоһа туохха турар этэ. Бу бэйэбит сирбитин, оппутун, баайбытын булбутун тэринэммит тыа хаһаайыстыбатын производствотын тэрийэр үлэни үрдээх тэрээһиннээхтик ыыппыта кини дьигинэ. Ону туох диэн этэ? Туга производственный кооператив уонна баһылык иккиэннэрин бэйэтэ туталларбыта кини онно. Ол иһин хаһаайыстыбатын ыспатаҕа онно. Бу туохта көһүүгэ муниципальный көһүүгэ сүөһүнү аһыны аһын барытын тутан оннук биэрбитэ кини туттарарыгар. Онон били производственный кооператив баар буолан дохуот чааһын кэпсэтэ протокол дохуот туох туох уонна ити ити туох баар идин буолсайынан харгылык баар игин диэн. Билигин буоллаана ити ити же вопрос. Ити 405 нэһилиэгэ тутан хааллыбыт. Оскуола оҕо тутулунна, хуол ис ити этэбит газ киллэриитэ гин, производственный вопростар мин билин тыа хаһаайыстыбата үлэлии сылдьарын быһыытынан. Производство боппуруоһа ол чааһынай бааһынай хаһаайыстыба настроениетынан олорор боппуруос буолбатах буоллаҕа. Производственнай кооперативтары улахан тэрээһиннээх технологияны тутуһар тэрилтэлэри тэрийэр үлэ ото ситэри барбата. Бу бу да үлэлиир олордохпут. Бу 20 сыл иһигэр сүөһү ахсаана республика үрдүнэн үс төгүл аччаата практически. Бу таба ахсаана, сылгы ахсаана эрэбилиннэ билигин сылгы ахсаана биллэр. Олор 2 тыһыынча сыллаахха 134 тыһыынча сылгы баар этэ. Билигин 180-тан тахха тыһыынча сылгы бар республика. Ол это ынах сүөһү билигин 180 тыһыынча ынах сүөһү бар, ол 2 тыһыынча сылларга уже 250 280 тыһыынча. Оны ити өттүнэн көрдөххө, производство өттүнэн көрдөххө, олор ити тэрээһин өттүгэр иһин биир бу төһө да муниципалга барбыппыт иһин биир өттө үчүгэй курдук. Холобур, школа тутуулара ген туруорсур дьоннор үрдээх үчүгэй ити Иннокентий Васильевич этте дии. Үчүгэй главалар бааллар, олор холлорун оҥоттороллор, оскуола туттараллар. Так, ну, объектар, социальный объектарга. Биһи кырсыты программатыгар үрдээх биир хитиһии бар, ол 301 нэһилиэнньэни тутан хаалбыппыт хитиһии буолуо. Ол Россия курдук күүрбэ тыһыынча нэһилиэги хуохханан кэбиһэн бараммыт хаама хадьыбатах буолла. Так, уонна хаха тутулун тутан хааллахпыт практически бу тыа иһигэр. Ол баар окунан баран билигин этап быһыытынан кадрга тохтоору кыммытын биһиги бу Михаил Михайлович кытта арааһа эдэр оҕусу дьэмэ торуйан халаайчыта буолпуппула. Онно биһиги наставниктардаах этибит, ол курдук ким Андрухов ким Николай Егорович, Петрова Варвара Андреевна курдук, Сукуев Семен Павлович курдук улахан опыттаах улууһу халайбыт республика биллэр халааччыларын кытта бииргэ үлэлээбит дьоллоохпут. Онон буоллаҕына олору кытта эмиэ үөрэнэн эмиэ бу үлэҕэ киирэрбитигэр кинилэр сүрдээх улахан көмө буолбуттар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна онтон бу дугу олохтоох дьэ салайыыга баран кадр боппуруоһа ити быыбардары быыбардарынан эрэ бараллар диэн курдук сүрүннэниитигэр быта үлэ бытааран билигин мин санаабар республика улуустары нэһилиэктэргэ даҕаны улуустарга даҕаны кадр боппуруоһа үрдээх уустуктук турар. Ким ханнык чэ будургу баатык этерин буолуо баар ханнык аймаҕынан дуу тугунан дуу кылаанабыс дуу курдук гынан эбэтэр дьону дьаһайбат ол туох барыларын кытта сөбүлэһэ дьон дьоннору талан кэбиһэн бараннар атын дьон дьаһайа диэн нэһилиэктэрэ туох да буолунайда дьоннору онно көстүүрэ буолан кэлэн дьону кытта барытын оттон ким эрэ халайар киһини талаары гыннахха ону дьөһүбүлээбэт буолуу бар бу киһи бу киһи ирдиэҕэ диэн ол иһин буоллаҕына бу киһи ирдиэҕэ бу киһи дьэ миэстэбитин булларыа диэн өй ол киһи дьэ ыһаттыыр эбэтэр миэстэбитин булларыа диэн оннук курдук өйдөбүллээх үлэ холобур правительствоны үчүгэйдик хүрүннэммэт диэн этиэхпин баара или кадр өттүгэр ону өттүн хуруйуҥ не диэн мин туох да диэн бынна соппу ол кадр үлэтигэр правительство үлэтэ үрдээммэт этэ Төһө да департамент да бар булдун, хас да департамент да бар булдун. Үлэ барбат эти. Ол иһин нэһилиэктэргэ ити тарбахха баттынар биһиги республика бар нэһилиэктэр баһылыктар үчүгэйдик үлэлииллэр кэдьик. Онно хаамай үчүгэйдэ үчүгэй диэн аны производствоны тэрийээһиҥҥэ оннооҕор хас тыһыынча гектардаахтарын тыа хаһаайыстыбатыгар билбэттэр. Барыларга алмаас хостоммот нэһилиэктэргэ. Так, барыларын хөрүн боппуруостара социальнай объектар баар буоллахтарына тыа хаһаайыстыбатын иһирэ, уонна тыа хаһаайыстыбатын производствотын тэрийээһин боппуруостара. Бааһынай хаһаайыстыбалары тэрийэн, чөл үлэлии дьоннор таҥан турар. Ол лидеригэр былааннара да суох. Вот ол хаамай куһа билигин. Былааннара да суох. Тоҕо дии? Тоҕо диэтэххэ, били биһи бэйэ бардыбыт муниципальнайбыт, кинилэртэн туох да тутулуга суох били полномочия берсиит полномочия бар. Ол полномочия буоллаҕына биһи полномочия буолатах диэн оннук туох диэн содействовать диэн өйдөбүлгэ динучалыыта ол эрэ буолар диэн а так хүрүнэ дьиҥинэн тыа хаһаайыстыбата кинилэр вопростара кинилэрэ да суох социальнай объектара үбүлэниилэрэ бюджекка улуннаҕына барыта кэлэ турар так содержание оскуола хамнаһа учуутал хамнаһа кинилэртэн тутулуга бу кинилэртэн тутулуктаахтара тыа хаһаайыстыбатын иһирин миэстэтигэр үлэтигэр көдьүүстээхтик туһанан дьону дохуоттаан оҥорууну ону оҥоруохтаахтар. Мин онно диэтим. Атыны дьөсө эппепин повторяйся гыммак буоллахпын. Бары бары биири эттээн ол ону кыммыппыт маны кыммыппыт диэн буолбакка. Это билигин үлэни ирдиир буоллахха ол төс илбиө нэһилиэккэ эпикка үксүлэрэ тыа хаһаайыстыбатын иһэрэ. Уонна 325 нэһилиэккэ уонна онтуларыгар тыа хаһаайыстыбатын производствотын билиэн баран биир эбит нэһилиэк баһылыгыттан ыйытары төһө гектардааххыт, төһө үүт ыанна, төһө этэ оҥоһуллары, туох былааннааххын диэтэххэ былааннара да суох. Ол ити элбэх сийиэстэр буоллулар даҕаны мин онно да истибэтим ол сийиэстэргэ. Ити кэлэн бараллар да. Туох содержательный үлэ кэпсэтии барбытын туһунан кэпсэтиилэр үчүгэйдик таххыбаттар диэн. Онон итиннэ усилие гыныахха наада ити үлэни. Уонна урут Оройком секретардара бу биирдик баһылыктар бары тыа хаһаайыстыбатын мин ото кэсии бэйэбит туорохторум буолу хоппо директордээбит оройуону халайааччылары бартын Оройком секретардарын бартын зоотехникка үөрэтэн бараннар или ветеринарга үөрэтэн бараннар онно халайааччы оҥороллор. Иннокентий баһаста өйдүүр буолуохтаах. Иннокентий Николаевич эмиэ холбор. Тоҕо этахха опытуран производствоны тэрийэн. Дьону таҥан туруорууга дьонно урукку өттүгэр ол хивеске былаас кэмигэр систиэмэлээх үлэ үчүгэйдик барар этэ. Билигин ити кадр үлэтэ уонна эппитим курдук самоуправлениелар ол бэйэҕэ халаныҥ уонна дьоҥҥутун талыҥ диэн баран ойоҕостон көрө сылдьыахтаах правительство. Итиннэ наоборот буккуһан ханна если отой самотек баран хаалбыт буоллахтар онну буккуһуохха наада миэстэтигэр. Уонна онно миэстэтигэр диэн буккуһан туран үлэлиир дьоннору талларар оннук условияны тэрийиэххэ наада. Аналитика да суох. Анализ оҥоһуллуохтаах. Республикаҕа төһө кадр баары ити хоту улуустар этэ да барбаппын. Мин отчет правительства баран кэллим. Үрдээх уустук оройуоннарга сырыттым. Онно онно даҕаны сырыттахха нэһилиэктэргэ үлэлиир нэһилиэктэргэ үрдээх үлэлии сылдьар бааллар холобур ким Верхоянскай оройуонугар Табалаах диэн нэһилиэккэ баһылыктара дьахтар баһылыктаахтар. Ол дьахтар холобур сүрдээх күүскэ үлэлии сылдьар холобур онно. Уже көстөр дьонун кытта, депутаттарын кытта хайда үлэлиирэ, дьоно уже барылара билэллэр ким ханнык полномочиялааҕын барытын тыырсан, хотя бы барытын билэ олороллор полномочияларын. Онтон сорох нэһилиэктэргэ полномочияларын да билбэттэр, депутаттарын да билбэттэр, оннук көннөрү ол уу сүүрбүтүн курдук оннук олороллор. Уонна республика правительствота бу кыра нэһилиэктэр бааллар, 200-300 нэһилиэк олорор нэһилиэктэргэ. Онно анал программата суоҕа дьиксиһиннэрэр киһини. Так? Тоҕо диэтэххэ бу дьоннор төһө да ол ханнык эрэ баҕар оскуола тутулуннун детсад син биир перспективалары суох курдук көрүллэ олорор ол иһин кинилэр сирдэрин оҥорууга оҥорууга сири кытта уонна тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга миэстэтигэр бу республикаҕа Минэкономика программата баар буолуохтаах. Минсельхоһу кытта биһини кытта. Бу холобур ханнык эрэ нэһилиэккэ бу Олмуома улууһун Төбүлээх нэһилиэгэр уһура хайы быһыар олорор бу. Бу нэһилиэккэ табаны иитэр буоллахпытына табаннан дохуоттара таба пока онно тугутатына хостооботтор. Ол иһин бу табаны эбэр туһунан нэһилиэк аайы ол киһи чопчу хаатар нэһилиэк баһылыга программатын туһунан билиэхтээх. Ону программалара дуһуох, оннук өйдөбүллэрэ дуһуох, көннөрү талбыттара онон сылдьабын диэн курдук сылдьар дьон элбэхтэр. Ону бу 20 сыл тухары үлэ бардаҕа дии, элбэх көһүллээтэҕэ дии. Үлэлээн кэллэхтэрэ дии дьон. Ким даҕаны утуйа буолла талыллан баран. Улуус баһылыктара даҕаны, депутаттар даҕаны элбэх үлүгэр комплекснай үлэлэр буолар. Төһөлөөх биһи ким Штыров Вячеслав Анатольевич, Егор Александрович Борисов үлэ боҕону ото үлэлээтилэр Айсен Сергеевич. Билигин үлэ бара турар. Биир өттө үчүгэйдик барар, аллараа өттүгэр буоллаҕына Найланан баран кэлэр кэлиэҕэ диэн баран олорор нэһилиэктэр элбэхтэр. Ону билигин бэрээдэктиир билигин да хойутай хойут буолбатах бэрээдэктиэххэ наада. Миэхэ гастыытын.